Incwadi kaNahum, isahluko sesi-2 iyafundeka. Kunyuke umhlekazi weza phambi kwakho Nineve. Londoloza inqaba yakho, bonisela endleleni, qinisa izinqe, khupha amandla kunene, ngokuba uYehova ulibuyele iqhayiya lakwaYakhobi ngokweqhayiya lakwaSirayeli, ngokuba abathi qongqololo bathe qongqololo, bawonakalisile amasebe abo emidiliya. Ingweletshetshe yamagorha akhe yenziwe yingqombela, amadoda anobukroti athiwe wambu ngezibumba. Iinqwelo zokulwa zinomlilo ophuma ezintsimbini ngemini yokuxhoba kwakhe. Izinto zeMissipresi ziyatyityimba. Iinqwelo zokulwa ziyadlongozela ezitratweni, ziyagilana emabaleni. Ukubonakala kwazo kunjengezikhuni ezitshangaziswayo, zibaleka njengemibane. Ukhumbule iingangamsha zakhe, ziyakukhubeka ekuhambeni kwazo. Zingxamele eludongeni lwayo, sele limisiwe ikhuselo. Amasango asemlanjeni avuliwe, inyibilikile ibhotwe. Kugqitywe kwelokuba iyakuhlutywa, imkiswe, nabakhonzazana bayo badumzela ngelizwi lamavukuthu, bebetha ezifubeni zabo. INinive injengechibi lamanzi, kususela koko yabakhoyo. Bayabaleka noko, kuba angathiwa yimani, yimani, hayi, akubikho uphethulayo. Phangani isilivere, phangani igolide, akunakuphela ukuxhotyiswa ngobuninzi beempahla zonke ezinqwenelekayo. Kuthe qongqololo kwathi qongqololo, kwabaselubayo, intliziyo inyibilikile, amadolo ayagevezela, yinimba emanqeni onke, ubuso bonke buphela buba luthuthu. Siphi na isikhundla seengonyama, nedlelo elo leengonyama ezintsha, ebilihamba ingonyama induna neengonyamakazi, ithole lengonyama, kungekho wothusayo. Ingonyama ibiqwenga, okwanele amathole ayo, ikrwitshele iingonyamakazi zayo, izalise imingxuma yayo ngexhoba, nezikhundla zayo ngento eqwengiweyo. Uthi uYehova wemikhosi, uyabona, ndikuchasile. Ndozitshisa iinqwelo zakho zokulwa zibe ngumsi, ikrele lizidle iingonyama zakho ezintsha. Ndilinqumle ehlabathini ixhoba lakho, lingabi savakala ilizwi labathunywa bakho.